وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأتباعه الكرام. الفاتحة. صراط الذين Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, ma ba'd. Dan qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi wa bi asrari fid din wad dunya wal akhirah. Dan kesembilan, ikhlas, artinya bersih amal kita kepada Allah Ta'ala. Kada pandang makhluk, bahkan kada pandang seorang. Maka ikhlas inilah syarat bagi dapat pahala sekalian amal. Karena firman Allah Ta'ala, wa'budullaha mukhlishina lahuddin, artinya sembah oleh kamu akan Allah Ta'ala hal keadaan kamu ikhlas baginya akan mengerjakan agama. Dan lagi firman Allah Ta'ala, wa tabattal ilaihi tabtila, artinya dan ikhlas engkau kepada Allah Ta'ala akan sempurna ikhlas. Dan ikhlas engkau kepada Allah Ta'ala akan sempurna ikhlas. Dan makna ikhlas itu benar niatnya kepada Allah Ta'ala di dalam ibadatnya. Maka ikhlas itu terbahagi kepada dua bahagi. Pertama, ikhlasul abrar namanya. Ada, jadi ngaran ikhlas tuh menurut kitab ini ada dua. Pertama, ikhlasul abrar, yaitu seorang yang beramal ia karena semata-mata menjunjung perintah Allah Ta'ala dan tiada mengqasad ia akan sesuatu yang lain daripada Allah Ta'ala, seperti memohonkan surga atau minta jauhkan daripada api neraka. Maka yaitulah isyarat firman Allah Ta'ala, iyyaka na'budu, artinya akan dikau juga kami menyembah. Iyyaka na'budu itu kan maf'ulnya berdahulu iyyaka, hanya akan pian, hanya akan dikau, hanya akan sampian saja Tuhan enah. Na'budu kami menyembah. Itu ujar musannif disebut ikhlasul abrar. Jadi beribadah tu kada maharap surga, kada takutan neraka. Dan dinamakan amal orang yang ikhlasul abrar itu amalun lillah, amal lillah, artinya amal karena Allah Ta'ala. Kedua, ikhlasul muqarrabin, artinya ikhlas orang yang hampir kepada Allah Ta'ala, yaitu seorang yang beramal yang tiada ia mengaku dan tiada merasa dengan usaha ikhtiarnya di dalam ma'rifatnya. Nah, ini tinggi lagi ikhlasnya nih tuh. Ikhlas al-muqarrabin, ikhlas orang yang hampir kepada Allah Ta'ala, yaitu seorang yang beramal yang tiada ia mengaku dan tiada merasa. Jangankan mengaku, merasa aja kada inya namang gawi, kada merasa inya nang berusaha sembahyang nang ini. Karena bujur-bujurnya dalam karam, dalam syuhud musyahadah af'al Tuhan, artinya gawian kon ini kenyataan daripada perbuatan Allah. Dan tiada merasa dengan usaha ikhtiarnya di dalam ma'rifatnya, dalam pengenalannya.
hanya saja dipandangnya amalnya itu semata-mata dengan diamalkan Allah Ta'ala. Diamalkan itu maksudnya digawiakan oleh Allah. Dan Allah nang menggawiakan inya. Allah nang menggawiakan inya. Kadada melihat nih gawianku, perbuatanku, tapi Allah nang memperbuat inya nih nang kayak wayang aja lagi. Wayang tuh, kadada gawian apa-apa, tapi dilihat wayang itu pina bergerak-gerak, dalang nang menggerakakan. Si dalang nang menggerakakan. Dan taufiknya seperti firman Allah Ta'ala, ada dalilnya di surah Saffat di tarawih tadi ada nenek, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Artinya Allah Ta'ala juga yang menjadikan kamu dan barang yang kamu perbuat. Ini amun hendak dapat nang ini banyak zikir lah sehari-hari itu. Nah, waktu berzikir la ilaha illallah tuh di hati itu la ilaha illallah, tidak ada yang berbuat kecuali Allah, tidak ada yang berbuat kecuali Allah, tidak ada yang berbuat kecuali Allah. Nah, akhirnya hati ini mantap. Napa nang dilihat itu kenyataan dari perbuatan Tuhan juga. Banyak lawan lawas. Amun ibarat iwak tulah diculup wara ke banyu uyah kada resap. Jadi uyahnya harus banyak, menculupnya harus lawas. Nah mau tuh rasap, rasap dasar masin uyah tuh cegeran. Nah iwak tuh cegeran, iwak tuh cegeran masin tuh asal uyahnya banyak, lawas merandam itu. Nah, itu juga amalan tuh banyak, lawan tugol mengamalkan. Artinya Allah Ta'ala juga yang menjadikan kamu dan barang yang kamu perbuat. Jadi kalau kita membaca di sini inilah orang-orang bahar itu nang bujur itu tuh mencari fana fillah. Orang disembahyang dulu. Ada wah ini mengaji ilmu-ilmu nangkai itu timbul kan di persembahyangan. Kan aneh lah. Apa ya kamu ada sembahyang? Allah Ta'ala kada menyembahyangan dia kau jahan. Allah Ta'ala jangan ada hendak mana sembahyang kan dia kau. Anehnya itu tuh. Jurang di waktu sembahyang doang kita merasa akan ini dahulu nah. Waktu sembahyang tuh jangan merasa kita. Allah namang gawiakan. Lalu kita nih syukur benar dipilih Tuhan menjadi kenyataan daripada sidin memuji diri sidin seorang. Allah Ta'ala kalau namang gawiakan kita, perbuatan kita kenyataan afalnya. Dan kita bebacaan kenyataan sifat kalamnya. Jadi kita baca Fatihah, baca surah, kada memandang kita lagi. Ini Allah yang memandiri kita. Allah yang memandiri kita lalu nyaman lalu. Ini nang maulah kita tuh lapah, terpandang diri. Karena sifat diri ini pamuyakan, pembusanan, palapahan, palapahan, lapah, itu diri itu, hendak lakas, itu diri aja juga, hendak santai, diri aja juga. Kita nih supan lawan orang-orang. Kalau di
Jawa Timur di Temburu itu orang tuh masih tarawihan tuh. Masih tarawihan 8 jam tarawihnya buhannya tuh karena sahatam Quran semalaman. Maka bacaannya kada kayak dia aku kada. Coba kamu buka YouTube tuh, bacaannya nya santai. Kan kalau bacaan kayak dia aku tadi kada. Wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama'i wa ma kunna munzilin. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idza hum khamidun. Itu tuntong besahur aja lagi. Dan ada beberapa banyak pada kita kuatnya iman nih. Aku nih sadang sudah malah jui surah nih bilang kada bela lagu nih datar aja sudah. Nanti nang Fatihah itu sahinak aja lagi. Daripada sekira kenapa enggak pahalanya sama al-mustami syarikul qail. Urang nang mandang hari sama lawan membaca pahalanya. Lapah kada buhan nikam sakadar mandang hari. Aku cara kada nang malatih bacaanku, aku hakon di belakang dia. Mbak datang umrah semalam, aku di belakang semingguan kalau nyaman di belakang. Ada nenek apa? Iya tuh. Handak lakas sudah nang surahnya handap. Di SDIK itu sembahyang ada sampai 20 rakaat pulang. Ada bubuhan mah ruginya. Sembahyang di SDIK pulang. Apa nih toh? Nah di SDIK itu tutup aja, jangan lagi tarawih itu. Makan yang berdahulu pada orang. 10 rakaat saja, 8 rakaat saja tutup SD gitu. Bila masih tarawih itu kampihi orang hendak nang dapat fadilatnya juga. Ada ikam aja imam sini aku di belakang nah. Ini siapa kan nang tarawih di SDG masih kedengaran laporan ngedi aku kampihi Harun kah? Harun kah? Wah siapa kah? Punya kada jadi kawin Harun tahun nih ilo kampihi. Nya laporan tuh ada taros ke dia aku nih ngelakuan bubuhan ikam nih. Pahala sama, lapah kada. Anak napa ngarang balaka lakas nih tuh. Hendak lakas tuh nang apa dicari? Kita nih ya tuh dibanding orang jauh benar. Nih kada nih contohnya aja bang, nang sambat tuh contohnya aja, kisahnya. Kalau misalnya bila aku sambat ngaran tuh iya orangnya, kada juga, iyalah. Bisa aja Jamal pada orangnya. Firman Allah Ta'ala wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, artinya Allah Ta'ala juga yang menjadikan kamu dan barang yang kamu perbuat.
Dan lagi mereka itu tiada merasa mempunyai daya dan upaya, seperti kata ulama tasawuf, al-ikhlas huwa tabarri anil hauli wal quwwah. Artinya bermula ikhlas itu yaitu melepaskan diri daripada daya dan upaya. Maka yaitulah isyarat firman Allah Ta'ala, wa iyyaka nasta'in, artinya dan akan dikau kami minta tolong pada memperbuat taat dan menjauhi maksiat. Kan jadi bukan kita itu kada beribadah lagi, kada salah ajaran orang nang kenapa kamu udah sembahyang karena aku tak akui, kenapa kamu udah puasa karena tak akui, kada kayak itu. Sembahyang tetap digawi, puasa tetap digawi, niatnya bang napa tetap aja aku sembahyang, tetap aja aku puasa. Jadi aku tetap aku karena di situ andaknya niat. Amun kada boleh aku kayak apa kena kut nikahkan ikam dan seorang perempuan yang bernama Fatimah binti Maimun dengan mahar 100.000 rupiah. Ayo, kayak apa menjawab? Hah? Aku terima kada? Aku kada. Amun kada boleh aku kada kau kawin jagaran manusia tuh. Harus aku. Tapi akunya aku nang mana? Aku nang ditulungi Tuhan. Aku nang dibantui Tuhan. Ada lagi orang yang lebih dalam memahaminya, aku tuh siapa? Nah, aku nang itu tuh nang al insanu sirri wa ana sirruh. Manusia tuh rahasiaku dan aku rahasianya. Karena ujar guruku, aku itu tuh aku tulak ke pasar. Ujarnya itu inya tulak ke pasar. Ujar ika manu diaku pian tulak ke pasar. Ketika aku bersuara aku tulak ke pasar, ujar orang sana sidin ya inya tulak ke pasar. Ujar ikam ketika berhadapan dia aku pian tulak ke pasar. Sama kada orangnya. Aku sidin pian sama kada orangnya. Hah? Sama kada? Hah? Sama kada? Nah, jadi aku tuh aku siapa? Nah, aku inya ikam orangnya sekalinya sama nih tujuh orangnya. Nah, aku nang mana nih tuh? Nah, itulah nang andak hanya hadis qudsi al insanu sirri wa ana sirruh. Manusia itu rahasiaku dan aku rahasiainya. Nah, itu bang sudah sama sekalinya. Inya pian aku sama orangnya. Paham lah jemaah? Bila ada paham, kalau ada ngarian rahasia jemaah lah. Kalau dikuya rahasia aku dan ikam lah. Nah. Dan dinamakan amal orang yang ikhlas muqarrabin itu amal billah. Artinya amal dengan pertolongan Allah Ta'ala. Amal billah. Jadi luar biasa lah kitabnya. Amal lillah itu disebut ikhlasul abrar. Amal billah itu disebut ikhlasul muqarrabin. Imbah jangan tapandang seorang, selamat sudah. Jangan tapandang seorang yang benggawin ini nah. Seorang yang ditulungi orang, seorang yang dibantui orang.
Jadi ya guru kayak apa aja sekira sembahyang ibadah lain tuh diterima tuh kayak apa? Sidin unakunin nih. Sidin unakunin kayak apa sih kira diterima sembahyang ibadah lain? Jadi rana ini nangaran seorang orang bungol nih ada kawan. Jadi Jaguro menjawabkan sekira diterima apa? Jangan tak pandang ampun seorang ibadah itu. Jangan tak pandang seorang nang menggawiakan. Masa orang kada menerima unggawian orang juga? Iyalah. Hah? Nah, selamat kita. Jangan dipandang seorang yang begawi, orang yang menggawi, masa kada diterima amun gawian orang juga, hah? Hah? Misalnya aku menyuruh Hikam, aku tulis Hikam bebungol kada bisa sama sekali, aku wae namang gawiakan aku menulisakan, menjawabakan, masa aku kada menerima amun gawianku seorang? Iyalah, ya. Bujur nah. Jangan inggi. Iyalah, bujuran nah. Misalnya dites, nah tulis. Suruh Hikam menggawi, Hikam kada bisa. Jadi aku yang menggawi, aku yang menggawi. Masa aku kada menerima amun gawianku seorang? Hah? Iyalah, nang menyuruh aku, nang menerima kena aku juga. Hikam gak bisa, aku namang gawi, masa aku menolak gawian gue seorang? Hah? Iyalah, kurihing jamal le. Dan ke-10 tadabbur lil qiraah. Artinya memikir dan membicarakan bagi bacaan yang dibacanya di dalam sembahyang. Maka yaitu lagi akan datang makna bacaan itu insya Allah ta'ala. Dan ke-11-nya munajatun lillah, artinya berkata-kata dan berhadap dengan rohnya dan sirnya bagi Allah ta'ala. Maka inilah sebesar-besar rahasia batin sembahyang. Nah, sebagaimana ujar Nabi, as-salatu mi'rajul mu'min. Sembahyang itu adalah mi'rajnya orang beriman. Sirnya itu nabi bandiran Allah Ta'ala. Sir itu mahallul musyahadah. Sir itu tempatnya musyahadah. Bila kita tuh melihat Allah dalam gerakan kita, dalam perbuatan kita, dalam ucapan kita, berarti sir nang terbuka, nang tersingkap, kada hati, kada utak, kada pikiran, kada itu sir. Jadi orang-orang bahar itu nya ini kadang alih, kada orang bahar itu ujar buhannya neneh. Waktu sembahyang, bentar di waktu sembahyang, bukan di luar sembahyang tuh karena ma'anu aja menggiring aja karena bila sudah masak dalam sembahyang, di luar sembahyang tuh karena mau umpati aja. Di sembahyang nang nyata dahulu tenggelam makan rasa nih, artinya perbuatanku, gerak dan diamku kenyataan daripada af'al Allah. Bacaanku kenyataan daripada sifat kalam Allah. Diriku kenyataan daripada dirinya Allah. Nang laisa kamitslihi syai'. Nah, itu tuh apa lagi? Kita berbacaan, kita gerak dan diam kita nih. Kita gerak dan diam kita nih. Kenyataan perbuatan Tuhan kada pun seorang lagi. Kita berbacaan
kenyataan sifat kalam Tuhan, ya ada, ya kada. Hidup kita kenyataan hayat Tuhan, kenyataan sifat hayat Tuhan itu hidup kita nih. Saya kita kau ini, kau jungkang nguat, kau ini kenyataan sifat hayat Tuhan, nang hidup tuh Tuhan. Kenyataannya kita nang ini, kenyataannya buktinya. Nah, diri kita nih kenyataan daripada diri Tuhan nang laisa kamitslihi syai'. Syahdan hasilnya tatkala engkau ketahui dan engkau amalkan sekalian yang tersebut itu, maka tinggal bagimu 3 perkara yang ia kepala sekalian yang tersebut itu. Pertama, ikhlas dengan hatimu, sekira-kira tetap pandang hatimu bahwasanya engkau beribadat itu semata-mata taufik Allah atasmu, tiada dengan daya dan upayamu. Kedua, tadabbur lil qiraah, artinya engkau pikirkan dan engkau ingatkan makna yang engkau baca itu dengan ingatan pikirmu, dan jangan memikirkan engkau akan yang lain daripada bacaanmu, dan jikalau surga dan neraka dan ilmu sekalipun. Itu bagi orang yang bisa bahasa Arab. Amun orang kada bisa bahasa Arab bang, ini aja nah. Ketiga, munajat artinya berkata dan menyeru akan Tuhanmu dengan rohmu dan rahasiamu, dengan ma'rifatmu, hingga mudah-mudahan engkau dapat fana fillah dan baqa billah di dalam sembahyangmu. Fana fillah tu kada merasa lagi seorang, ada marah lagi seorang nang dipandang Allah Ta'ala aja lagi tuh fana fillah. Ada baqa billah tuh, baqa billah tuh seorang ini tinggi lagi pada fana, tinggi lagi pada fana. Nah biasanya nang nyaman aja orang bandak di makam baqa billah itu, orang tuh nang nyaman lah, nang nyaman aja nah. Orang tuh ingat lawan Nabi. Hanya bila orang fana fila Allah aja nang diingat. Berarti zikir itu bila kita kebanyakan zikir, banyak mengamalkan zikir, kita diberi Tuhan makam fana. Tapi kalau orang tuh mengamalkan sholawat, diberi Tuhan makam baka. Nah kadang-kadang orang-orang fana fillah tuh nya kada tahu sadar diri lagi, nang kaya Syekh Siti Jenar toh. Syekh Siti Jenar toh waktu nang di surah Mahadab Buban Wali Songo, kada ada Syekh Siti Jenar sini, hanya ada Allah Ta'ala. Jangan ya Allah, itu kisah Syekh Siti Jenar. Akhirnya jabuhan wali, kau Siti Jenar anu kau Allah Ta'ala, Siti Jenar terbulik pulang ke kesadaran basyariyah sidin. Kadada Allah Ta'ala, nah ada Siti Jenar aja pulang. Jadi jabuhan wali-wali kiau Allah lawan Siti Jenarnya. Nah ya Allah. Nah mana tingginya lawan antara makam Buban Wali Songo lawan Siti Jenar dah. Tinggi makam Buban Wali Songo karena Wali Songo itu bandak di baqa billah. Hati mereka itu tenggelam dengan Allah, tapi zahir mereka tetap di bawah syariatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Padahal kada beda, kada hati Siti Jenar itu lawan hati Buan Sunan Kalijaga, Buan Sunan Ampel, sama aja pada mereka tuh kada lagi memandang makhluk nang ini, nang dipandang mereka tuh Allah Ta'ala aja, Allah Ta'ala, gawian Allah, perbuatan Allah. Cuma bedanya Siti Jenar ini tak keluar di muntung. Nah itu karena Sidin kuat di fana fillah ini. Nah ada Buban Wali 9 yang lain itu, mereka itu
karena mereka itu banyak dibaka billah, baka itu tetap mereka dalam kehambaan, walaupun hati mereka, batin mereka itu tenggelam dalam ma'arif, dengan tenggelam dalam pengenalan kepada Allah, tenggelam dalam musyahadah dengan Allah, tapi zahir mereka tetap terikat dengan syariatnya Rasulullah. Nah ini tingginya bukan orang yang baka billah nih, baka billah nih. Artinya batin mereka itu tenggelam dalam musyahadah dengan Allah, namun zahir mereka tetap terikat tunduk dengan syariat baginda Rasulullah. Nah ada Rasulullahnya timbul. Ada orang-orang nang di fana nang ini semacam Abdul Qadir Jilani, semacam Syekh Abdul Hamid Ambulung, itu modelnya tuh lepas kontrol, modelnya tuh karena di zahir ini kada kuat ikatan syariatnya itu, akhirnya napa nang di hati ini tak keluar di muntung. Kadada sisi jenar kadada, hanya ada Allah. Nah bujur bang, tapi tak keluar. Nah lalu berlakulah hukum syariat. Ketika seseorang mengaku Allah, ya dipancong. Nah dipancong. Sebenarnya sedikit bujur aja, bujurnya, bujur secara hakikat. Jadi kalau orang nang baka billah nih nya mulai awal juga sudahnya selalu musyahadah Rasulullah kayak ini. Amun nang orang nang misalnya dalam sembahyang itu nang dipandangnya itu gawian Allah, nah itu kena fana jatuhnya. Allah Ta'ala tuh pernah timbul kena Allah. Ada ingatkah seorang ini nang mengenalkan kepada Allah? Rasulullah. Nang melajari kita sembahyang? Rasulullah. Nang mengenalkan kita dengan Islam? Rasulullah. Nang mengenalkan kita cara beribadat? Itu Rasulullah. Nah disitulah lalu ulama-ulama nang jalan nur ngarannya, jalan nur. Kalau nang tadi kan jalan tauhid Allah. Nah jalan nur tuh seperti almarhum Guru Zuhdi, nah, karena mengambil daripada guru sekumpul. Nah, waktu sembahyang tuh nang dipandang tuh apa? Nang dipandang tuh Rasulullah nang bagawi, Allah nang manggawiakan. Nah, Rasulullah nang bagawi, Allah nang manggawiakan. Nah tentu dalam hal itu perlunya ilmu, harus sesuai dengan sunnah. Nah kayak apa takbirnya Rasulullah, kayak apa rukuknya Rasulullah, kayak apa sujudnya Rasulullah, kayak apa duduk tasyahudnya Rasulullah. Nah apa-apa nang dibaca Rasulullah sesuaikan sekira bujur. Jadi secara zahir memang sesuai dengan nang digawi Rasulullah, secara batin pandangan hati dipandangnya memang itu gawiannya Rasulullah. Rasulullah nang begawi, Allah nang manggawiakan. Nah. Itu baka billah ngarannya. Orang bilang itu dapat baka billah. Amun Allah Ta'ala aja karena fana fillah ngarannya. Dan mudah-mudahan dua sidin dua wali
Mudah-mudahan engkau dapat fana fillah dan baqa billah, amin, di dalam sembahyangmu, dan engkau dapat qurratul ain bacanya, qurratul ain. Nah, ada tinggal titiknya. Dan engkau dapat qurratul ain, artinya sejuk mata di dalam sembahyang, karena mendapat lezat memandang jamalullah dan jalalnya Allah. Seperti yang tersebut di dalam hadis sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, hubbiba ilayya min dunyakum salasun at-tibu wan nisa. Tertinggal sini waju'ilat qurratu aini bis shalah. Itu bunyi hadisnya kayak gitu. Di sini tertinggal waju'ilat qurratu aini bis shalah. Artinya disukakan kepadaku daripada dunia kamu 3 perkara. Pertama harum-haruman, dan kedua perempuan, dan ketiga dijadikan sejuk mataku di dalam sembahyang. Dijadikan sejuk mataku dalam sembahyang. Jadi amun manurti sunnah Nabi lah, ujar Nabi, dicintakan kepadaku dari dunia kalian 3, harum-harum, banyak bini, dan dijadikan sejuk mataku dalam sembahyang. Jadi berhendak mutabahlau Nabi itu jangan sepanggal-sepanggal, jangan ambil nang banyak bininya aja. Sembahyangnya mah ada karuan tampuh. Nomor 1 minyak harum, iyalah harum-harum. Nang kedua napa? Binele. Nang ketiga nih nang penting sembahyang tuh nah. Di apa sembahyang? Sembahyang aja masih kada karuan tampuh aja malai. Bini banyak-banyak. Bini saikung aja. Kada karuan tampuh sembahyang. Tambah bini 2, 3, 4, bah, makinnya. Dan mudah-mudahan engkau dapat segala faedah yang amat besar yang tertentu pada sembahyang, yaitu 10 perkara. Asa sembahyang sesuai lawan yang dibaca sebelum-sebelumnya nih, dapat faedah sembahyang 10 perkara. Pertama, sembahyang itu menerangkan ia akan hati. Menerangkan ia akan hati tarang. Sebenarnya untuk menerangkan hati ini becak benar. Tapi kenapa hati tetap kadap? Jangan disalahkan. Jangan disalahkan guru nong beri penerang hati. Sembahyang je tuhuk sembahyang tetap aja kadap hati. Jangan disalahkan. Berarti ada bujur aja di kitab nang ini. Ada bujur aja. Ada kasih itu sauran nang kada biris lagi sembahyangnya. Tauran nang kada biris sembahyang. Dan kedua, mencahayakan ia akan muka. Mencahayakan ia akan muka. Jadi bila sembahyang tu biris, becari mana ikam? Becara mina. Pina bercahaya muhane bujuran nah. Pina tarang. Mun guru bakhit itu sidin lihati jesin muha kita tuh tak dasar bujur, muhane ada pina mengadep dasar bujur, terus terang aja kita jujur aja. Kadang-kadang muha ini kita seorang mati muhaku pina asa kadep, iyalah. Bujuran nenek. Apalagi na imbah maksiat, imbah hati nang ceramin Mun guru tuh rancak menyuruh berceramin di sini lihat muha tuh di sini. Artinya kita seorang aja maiti muha kita ini kita jujur lawan diri kita, asal kita jujur lawan diri. Kita pinandu nang muha nang pina tarang karena cahaya, nang muha pina kadap karena dosa. Ada nampak di muha tuh nampak. Asal kita jujur aja lawan diri kita.
Kalau kita tuh sembahyang tahajud tengah malam. Ini kita insya Allah jam 2 nih kita bangunan. Nah, bangunan sembahyang tasbih, sembahyang hajat. Nah, lihat dia muha diceramin juga, ceramin nah mbah sembahyang tuh. Diceramin nah. Pina tarang muha tuh. Bujuran nenek apalagi di bawah lampu oleh. Ada nenek bujur nenek. Nah, tapi bila malandau coba aja bila malandau guring pohon guring lihat dia pinak hadap muha tuh. Dan ketiga, maridhakan ia akan Tuhan Rahman, Tuhan yang Maha Pengasih Penyayang. Dan itu dibuktikan hati nyaman. Karena Tuhan ridha, Tuhan sayang, Tuhan cinta. Ibarat kita itulah bagaimana di rumah orang. Nang ampun rumah itu senang lawan kita nyaman di rumah tuh. Ini bumi dan isinya ini ampun Allah Ta'ala senang lawan kita, cinta lawan kita, penyaman. Hati itu nyaman. Dan keempat, memarahkan ia akan syaitan. Syaitan tarik benar. Dan kelima, menolakkan ia akan bala. Menolakkan ia akan bala. Nang cagaran ditakdirakan Tuhan hari ini nih. Karena misalnya napa rabah bisa bida motor kah berkat sembahyang bujur bisa paling-paling nang rabah nang sedikit atau ditakdirkan taranjah paling-paling dasar rimpit misalnya. Dan keenam, memadakkan ia akan kejahatan segala setru. Memadakan itu artinya mencukupi, artinya memadakan itu kalau bahasa Arabnya itu yakfi artinya mencukupi itu melindungi maksudnya. Dan keenam, melindungi ia akan kejahatan segala setru. Sembahyang tuh melindungi, jadi perisai, jadi benteng. Orang-orang yang berniat jahat, iri dengki, hendak menghancurkan, kada sampai asa sembahyang jibiris, sembahyang biris. Dan ketujuh, menaikkan ia akan membanyakkan ia akan rahmat. Bahkan kalau ada orang ini rahmat turun misalnya di rumah, di toko, di kantor, karena bacaan salawat ada sudah rahmat nih. Ada sembahyang 4 begawi di situ, 4 begana di situ, bediam di situ, rahmat yang sudah ada tarik Tuhan. Tapi kalau ada orang nang sembahyang, rahmat nang sedikit jadi banyak, rahmat nang sedikit jadi banyak. Dan kedelapan, menolakkan ia akan azab kubur dan azab akhirat. Dan kesembilan, menghampirkan ia akan hamba daripada Tuhannya. Dan kesepuluh, menegahkan ia daripada segala yang keji dan yang munkar. Dan mudah-mudahan engkau dapat faidah dan fadilat sembahyang yang 25 yang tersebut dalam hadis Nabi pulang. Ini 10 nih. Ada pulang fadilatnya 25 macam pulang. Wallahu a'lam. Jadi insya Allah malam ini malam 21 itu kita sembahyang tasbih, sembahyang hajat jam 2 lewat, misalnya jam 2 lewat seperempat kah, gitu.
Kita nih sedang sudah harus ubah kelakuan kita nang mulai hidup satu Ramadan. Ini sudah akhir Ramadan nih, nah 10 akhir Ramadan. Kalau di hadis Nabi itu bila 10 akhir tuh datang sudah Ramadan tuh syadda mi'zara, sidin mengikat sarung sidin, dan sidin banyak beriktikaf di masjid. Itu Nabi sampai bini Nabi nang 9 itu begiliran mendatangi Nabi, menjenguk baginda Nabi itu. Artinya sidin kada tapi berkumpul lagi lawan bini nang ke-9 tuh, sampai nang bini nang mendatangi sidin di masjid menemui bila ada keperluan apa. Bila ada keperluan nang apa, nang bini nang mun kita tuh ya paling tidak adalah berubah, maksudnya kayak itu. Ada berubah dari segi ibadah, kita lebih tingkatakan. Di akhir Ramadan nih nang kita kada tagawi qabliyah ba'diyah, nah lebih diperhatikan itu. Qabliyah ba'diyah, kalau banyak qadaan ya mengqada di waktu-waktu itu. Artinya di akhir 10 akhir Ramadan ini finalnya sudah finalnya. Kada samuan orang nang kawa masuk ke sini. Kan ibarat sepak bola tuh ya Allah ada 1/8 final, 1/4 final, yalah. Ini sudah masuk kita nih. Apakah kita termasuk orang yang di babak penyisihan sudah kalah? Nah, jadi bila kita kawa meningkatkan ibadah kita di akhir Ramadan, berarti kita termasuk orang nang sampai ke final, artinya sampai ke final. Artinya aku mbah sembahyang witir itu kan aku tambahi bacaan la ilaha illallah halimul karim subhanallah rabbis samawati sab'i wa rabbil arsyil azim 3 kali itu kan. Itu fadilatnya pakaan nama adraka lailatul qadar, seakan-akan dia bertemuan lailatul qadar. Fadilatnya. Nah, artinya dari segi fadilat kita nih sudah mendapatkan. Dari segi fadilat dengan kita membaca itu. Tapi kita berusaha sekira bujur-bujur ditambahi lailatul qadar. Mun fadilatnya kita membaca itu dapat sudah. Tapi kita hendak bujur-bujur ditambahi lailatul qadar. Nah, yang maksud ditambahi lailatul qadar itu apakah orang nang tatamu kai-kai baju putih misalnya? Ada juga, ada tetamu kai-kai baju putih aja, bisa aja kawan menyamar juga. Melihat ini kan nang di Lailatul Qadar itu sesuai hadis itu lah, ini Jibril itu turun, tanazzalul malaikah warruh fiha biidzni rabbihim min kulli amr salamun ya hatta matla'il fajr. Artinya malam Qadar itu turun malaikat-malaikat beribu-ribu malaikat dipimpin oleh Jibril alaihissalam, dan malaikat-malaikat itu karena memberi salam kepada kaum muslimin nang beribadat, nang guring, diberi salam oleh mereka, salamun hiya hatta matla'il fajr, sampai terbit fajar. Nah, cuma karena ada di antara orang-orang beruntung itu nang disalamani oleh Jibril. Nah, nang disalamani Jibril itu yaitu ketika orang itu beribadat lalu tiba-tiba burinjing bulu awak ini cagetan, lalu tanpa disadari banyu mata menangis. Nah, itu alamat dia sedang dijamak oleh Jibril. Nah, itu orang donang tamu itu kadar berdoa lagi, doa apa hendak. Memang
kalau orang diperlihatkan keajaiban itu qadar itu, misalnya melihat langit bala, melihat malaikat-malaikat nang sedang sujud di atas langit, nah itu kada samuan orang itu, kada samuan orang. Tapi nang jelas kalau kita itu beribadat aja separuh akhir nih, separuh akhir beribadat, nang sepuluh akhir beribadat sampai habis, pasti bertemuan Lailatul Qadar. Artinya bertemuan itu di antara ibadah kita di malam-malam akhir nih, pasti ada nang bernilai lebih 1000 bulan. Nah karena itu bau beribadat tengah malam sembahyang. Nah kayaknya bila ada nang burunjing bulu awak tuh, cagetan bulu awak, timbul nang menangis, banyu mata keluar walaupun kada marawong, timbul nang pancaran banyu mata. Nah itu sedang dijamak Jibril orang tuh, dijamak Jibril berdoa lagi, minta nang apa kah? Minta alim, minta banyak harta, minta banyak bini lah. Amon guru danau di masane guru danau minta alim aja. Bila orang tuh alim, bujur alim pasti sugi. Tapi bila orang tuh sugi belum tentu alim di guru danau bujur juga. Nang jelas harus ada peningkatan di akhir Ramadan ini. Jangan sama, jangan beuyuh, jangan beuyuh. Rugi beuyuh tuh rugi. Asa tarawih 20 rakaat, sekalinya timbul 10 rakaat aja. Asa tarawih 4 sahajus Quran, timbul kuliah kul huwallah. Ada rugi lah. Apalagi nang asal tarawih di malam-malam awal Ramadan, begitu 10 akhir Ramadan tarawih kada, imbah maghrib keluar ke warung jablay. Apa? Al-Fatihah. Shiratal ladzina. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqan. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.